La prière nous réconcilie avec soi et le monde. J'allume cette chandelle pour la victoire de la lumière sur terre, que cette flamme se multiplie pour illuminer les consciences et les cœurs, que cette flamme apporte au monde le cadeau de la vérité et de la divine révélation, tandis que nous voyons au-dessus de la terre la mère divine diffusant des rayons d'illumination. Nous prions. Ô Mère divine, avocate des causes difficiles, Mère si pure et si compatissante, nous mettons entre vos mains si tendres les demandes suivantes. La diffusion de la vérité accompagnée du grand réveil des nations à ce qui là leur avait été caché. Que les anges et archanges préparent le chemin et les cœurs pour cette révélation. Que l'archange Michael et sa cohorte d'anges arrêtent tous les êtres déchus qui veulent dominer la terre et transformer les humains en serviteurs soumis. Que l'archange dresse la croix dorée du Christ à l'est comme à l'ouest, au nord comme au sud, et partout sur la terre pour la victoire de la lumière sur terre, et puisse le Christ, selon sa parole, revenir sur terre. Et au nom du Christ et par le pouvoir du Christ, nous demandons l'infinie protection et la victoire finale pour celui et tous ceux et celles qui combattent le mensonge et l'asservissement des peuples. Nous demeurons les fervents porteurs du flambeau de la foi et de la liberté humaine sur terre. Prière à la Mère divine. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous maintenant et pour toujours. Amen. Prière de Jésus, le Christ. Notre Père qui êtes aux cieux, que votre nom soit sanctifié, que votre règne vienne, que votre volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donnez-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartient le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles.